Täna siis nähme selle räägime lastest vestlusega edasi. Sain aru, et saite abikaasaga ka need küsimused üle vaadata, oma vahel neid arutada. Kahjuks küll tema täna ei saanud tulla, et ta haigestus ootamatult, aga tema mõtted on kaasas ja saame siis nendega ka arvestada. Natukene siis täpsustan üle, kuidas me seda igapäeva eluki puhul, kelle nimi on Lilian, et kuidas me seda kaardistust või seda igapäeva elu ülevaatamist täna teeme. Et iga selle teema puhul saate hinnata, kas see on selline valdkond, kus Lilianil läheb hästi, see võikski nii olla, see on selline tugevus ja see võikski niimoodi jääda ka. Või on tegemist haavatava kohaga, mis võib kujuneda kuidagi moodi probleemiks, kui me midagi ette ei võtta või mis juba on kuidagi moodi murekoht. Et kas siis vanemana murekoht või tundub, et see Lilianile pole soodne tema arengu teekonnal või midagi sellist. Iga selle teema puhul niimoodi põgusalt üle vaadata, et see on selline üsna kiire, et me süvitsi ei lähe nendesse teemadesse, et vaatame need koos üle, vaata siis teha need märkmed ja selle pinnalt siis lähme järgmine kord edasi ka, et mida siis sinna tegevusplaani ka lisada. Okay. Sellise teema koolis toimetulek. Kas Lilianile meeldib koolis? See on selline huvitav asi, et talle nagu koolis käia konkreetselt ei meeldi, aga talle meeldib õppida iseseisvalt rohkem. Kooli tegevused või see õppimine, et see sobib, aga see on koha peal käimine on kuidagi moodi, ma kuulen, et väike selline murekoht, et väike selline aga tuleb sinna juurde. Siis võibki võibolla märkida mõlemad ja panna sinna võibolla väike märksõna juurde, et see ise õppimine kuidagi on see, mida ta eelistab. Kas tuleb kohe ka mõttes midagi? Mis on siis see, mis ei meeldi kooli puhul? Ei meeldi selline hindamine kui selline, sest ta tahab olla alati kõige parem ja eksimatu. Et ta on sellist, kuidagi pinget lisab see, et kui ta ei saa alati lihtsalt olla kõikidest kõige parem või kõigest kõike nagu teada. Et ta on niimoodi hästi nõudlik enda tulemuste osas. Kas Lilianil on koolis sõpru? Jaa, et tal on päris nagu selline korralik seltskond, kellega ta läbi käib. Ja selle koha pealt, kuidas vanemana tundub, et kas on selline tugevus, et sellega on hästi, võikski niimoodi olla, sõbrad on toredad ja nad toetavad teineteist. Tundub küll, et selles mõttes koolikeskkonnas hästi nagu saab nende sõprussuhete loomise ja hoidmisega hakkama. Selline tugevus. Ja kui Lilian kooli läheb, kuidas tundub? Kas ta tunneb ennast seal hommikul oodatuna, et ma saan aru, kaaslased on ootamas ja muus osas ka, et kui ta juba sinna koha peale jõuab, kas siis see keskkond on selline kutsub tema jaoks. Ja see ära minek kodust on selline pigem tema jaoks sükkest vastumeelsust tekitav ja sükkest ärevust nagu põhjustab. Aga mulle tundub, et kui ta juba kohale jõub, siis ta nagu kas siis kuidagi harjub juba selle mõttega või siis kuidagi jõuab nagu kohale, et milleks ta nüüd sinna läinud on. Kõlab ka, et kuidagi mõlemad pooled sealt natukene läbi, et ühelt poolt on teda seal teised ootamas, aga mingi tõrge on ka see sikk ja sinna mineku suhtes, et venite mõlemad kirja. Kas koolis on mingisugust tõrjumisprobleemi, kiusamist? Või seda ei ole küll kogu kuulnud, et oleks laurapäran. Siis kõlab, et tõene tugevus, sest nii võikski olla, et kiusamist ei ole. Et sa saad ka sellega märkida sinna ära tugevus. Täpsemalt natukene, et kuidas need koolis tegevused sujuvad. Natukene juba kõlas läbi ka, et võibolla ta alati hea meelega ei lähe kooli, aga kuidas üldiselt, kas ta jõuab kooli tundidesse õigeks ajaks kohale? Ta nagu teeb hästi niimoodi kuuse tundikult ja korralikult. Ja see isenesest näete, et on
Tugevust. Kas ta kuuli päeva jooksul sööb? Jaa, ta sööb ühe toidu korra sööb. Ja vahest ta küll mainib, et see ei olnud võibolla midagi sellist, mida ta väga oleks eelistanud. Mm-hmm. Aga jah, tavaliselt ikkagi ühe korra vähemalt sööb koolipäeva. Uh-huh. Ja näen, et see valmistab ka vanema laululu, et koolipäev on pikk ja on hea, et endast hoolitseb ja see on ka selline tugevus. Tundidest osavad. Kas on puudumisi või ta võtab ikkagi vajalikest tundidest osa? Kui ta ikkagi kooli on juba läinud, siis ta ikkagi võtab kõikidest nendest tundidest osa. Lihtsalt mõned päevad siis on sellised, kus tal see hommikul see välja minemine. Lihtsalt on kuidagi nii takistatud, et ta ei lähe kooli. Aga kui ta foolis koheb, siis ka ma kuulen, et nagu kuidagi nii on. Uh-huh. Et üks asja see, kui ta juba koolis koha peal on, siis kõik toimib. Aga kui on kodus kuidagi moodi see tõrge, mm-hmm. siis see saab ka tundist osa võtma. Mm-hmm. Aga õpitegevused, koduste tööde tegemised, kuidas nendega? Kippuvad jääma siiski üsna sinna nagu päeva lõppu, et ta mingid asjad teeb nagu ära. Ja siis, kui on juba tegelikult ikkagi see magamineku aeg, siis ta ütleb, et tal on midagi ikkagi veel tegemata või niimoodi on. Et siis see nagu tekitab vahes sellist seda pinget sinna õhtusesse vajavendisse. Kõlab enne siis, et mitte sellise olukorrana, mis võiski täpselt nii olla, vaid kas võib kujuneda probleemiks või juba teebki natuke muret, et selline haavatavus. Siis nagu näeme, järgmised küsimused puudutavad siis vanemlikkust. Ja vaatame siit ka esimene selline üldine küsimus, kus saame siis isa võtteid ka kuulda läbi teie. Kuidas on olla vanemaks Liljanile? Ta on hästi selline rõõmsameelne, energiline laps ja selle juures kuidagi tahakski seda poolt temas kuidagi võimestada, kuidagi seda poolt näha tema seitsemas. Aga jah, et kuidagi on aru saada, et sellist kogustuste pool siis ei ole võibolla tema nagu sõike tugevus või selline, mida ta nii väga nagu tahaks võtta, et seda tuleb nagu talle meelda suletada, et tema kohustuseks on koolis käia ja oma õppimistel silm peal pidada. Et selle võrra nagu vahest on nagu keeruline seda teavitus või meeldetuletustööd kuidagi talle teha. Mm-hmm. Natukene keeruline, aga kuidas nagu endal isiklikult vanemana see tunne on, et kas on jõudu jaksus vahepeal seda selgitustööd teha ja on kuidagi, et see toimib ikkagi praegu sellisel kujul või tundub, et see jaks hakkab kuidagi otsa saama? Me oleme vist ka kuidagi niimoodi vahepeal abikaasaga mulle tundub jaganud, et kui ühel see jaks nagu otsa saab, et siis on nagu teine selleks, kes seda sõngitustööd teeb, aga jah, vahest võib olla ka niimoodi, et mõlemal kuidagi saab see jaks otsa või kannatus kuidagi katkeb. Need olukorrad võivad olla päris väsitavad. Samas kuulen, et pigem kõlab läbi selline tugevus, et on sellist enesekindlust või sellist jõudu nende olukordadega toimetulekuks, aga Liljani puhul see enesetunne on suures osas hea, et see tõttu vanemana on rõõm seda hea, rõõm seda näha, et pigem siis selline, et hästi on selle poolega. Ja kuidas isa kommentaar võiks olla? No ütleme niimoodi, et ta ka märkab neid raskusi, mis Liljanil võibolla kohustuste võtmisega on, aga samamoodi proovib toetada siis mingitel hetkedel, kui ta näeb, et seal on vaja võibolla mingit vestusi temaga pidada või kõdegi arutlud. Ja see kõlab muidugi jälle ka väga toetamat, et saab nendest teemadest siis rääkida. Et võite siis teha võibolla selle märkme, et üldiselt on enese tunne hea ja selline tugevus ja mõned sellised hetked siis, mis on rohkem välja kutsuvad ja võibolla väsitavamad. Jõuamegi ka selle järgmise küsimusele ja mida natukene puudutasite ka, et ka sellises vanuses, nagu Liljan praegu on, et kindlasti need väljakutseid on ja emotsionaalseid väljakutseid. Ja väga tavapärane võib olla see, et tekib erimeelsusi ja konflikte peredes, et kuidas teie peres, et kas tekib selliseid suuremaid konflikte ka
meil on üks sükkene reegel seoses õppimiste ja siis võib-olla selliste notiseadmete kasutamisega, et kui koolis tullakse, et siis kõigepealt ikkagi õpitakse ära ja siis on nagu see aeg, kui saab kasutada notiseadmeid. Ja nüüd viimasel ajal lihtsalt ongi tekkinud see, et ta midagi õpib ära ja siis ta hakkab kasutama notiseadet ja siis tegelikult see on magamine, kui eel selgub, et ta ikkagi mingid asjad on jätnud õppimata ja see tekitab nagu sellist ikkagi tema poolt vaadatuna me kuidagi oleme nagu ülekohtused tema suhtes, et me ütleme, et see käib niimoodi, et kõigepealt õppimine ja siis nuti nagu tegevus. Aga meie poolt kuidagi on see vägagi meie kusolduse ära kasutamine, et ta ei pea nagu sellistest kokkulepetest kinni ja siis meil tekivad vaidlused sellist. Ja väga mõistetav ja see kõlab ka sellise murekohane. Ja kas võib ka juhtuda nii, et see erimeelsus paisub nii suureks, et keegi kaotab enesevalitsust nendes hetkedes? Ka jah, võib juhtuda niimoodi, et ta ostangi selles õhtusest ajas juba kuidagi kõik on nii väsinud sellest päevast. Ja tegelikult juba tahaks ju magama minna, siis ennem sellist kõdegi magama minnakud, kus võiks olla sükki rahulik aeg tegelikult võibolla, et me päris tõstame nagu ühtise peale häält sõndus kohaks. Näen ka, et vanemana see on tõesti selline murekoht, et ju ei tahaks, et see niimoodi on, tahaks, et need olukorrad läheksid reebemalt ja kõlab sealt läbi see haavatav koht, et võite selle märkme teha võibolla, võite teha ka juurde märkme, tegevusplaani jaoks. Me võime sellel teemal tegevusplaani osas natukene edasi mõelda, et kuidas saaksite seal vanemana ennast kindlamalt tunda ja mis võiks olla seal toeks teile ja Lillelile. Väga hea, hakkame tänaseks vestlust lõpetama. Enne kui me jätkame nende teemadega ja ka tegevusplaanini jõuame, ma saadan veel mõned materjalid meili teel. Need materjalid puudutavad ühiseid mõistmisi perekonnas ja kui ka on mingisugused keerulised teemad, kuidas nendest omavahel rääkida ja kalastajaga, kuidas nendest teemadest rääkida. Et saate tutvuda nende materjalidega, kui mahti on. Kui ei ole mahti, ei ole ka sellest midagi, et see on jälle selline võimalus, aga neid teemasid me hakkame siis järgmine kord ka natukene arutama. Ja lisaks palun vahepeal valida selle tegevuskava jaoks välja need tugevused, millele tahaksite keskenduda, mida me võiks siis tegevuskavasse lisada ja ka haavatavused, mille osas tahaksite lisa tuge või mille osas tahaks lahenduste peale mõelda koos. Kõikidesse nendesse aruteludesse on oodatud ka Lillel kindlasti kaasa rääkima. Et nii selles osas, mida me siin täna avastasime või kirja sai ja ka nende edasiste mõtete osas. Kuna see on ka tema igapäeva elu, sageli lastel on väga liidlikke mõtteid selles osas, et mis võiks olla ka tueks, et saame tema mõtteid kaasata järgmisel vestusel ka. Või ta võib järgmisele vestusele ka tegelikult kaasa tulla, kui see tundub sobiv ja kui tahaks teda sinna kaasata. Et siis saame niimoodi siit edasi minna. Mm-hmm. Ja siis järgmise kohtumiseni.